Ырантан республикӑри хуласемпе район центрӗсенче кӗр парни ярмӑрккасем уҫӑлаҫҫӗ. Унта ҫӗр ӗҫченӗсем хӑйсем туса илнӗ продукцие сутма, кӑмӑл тӑвакансем вара пахча ҫимӗҫе йӳнӗрех хакпа туянма пултараҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ял хуҫалӑх предприятийӗсем, фермерсем, уйрӑм ҫынсем ҫак ярмӑрккӑна хутшӑнма пултараҫҫӗ. Кӑҫал тата хӑй тӗллӗн ӗҫлекенсен те суту-илӳ тума ирӗк пур. Кун пирки калакан хушӑва Раҫҫей Правительствин председателӗ Михаил Мишустин алӑ пуснӑ. Ҫӗрӗҫченсем ҫапла майпа хӑйсем ӳстернӗ продукцие тӳремӗн туянакан патне ҫитереҫҫӗ. 10 сентябрьтен кану кунӗсенче ҫак ярмӑрккӑсене ӗҫлеттерсе ярасшӑн. Шупашкар хулинче тӑватӑ площадкӑра иртет ку ярмӑрккӑсем. Ҫӗнӗ Шупашкарта тӑватӑ площадкӑра, Канашра пӗр площадкӑра, Улатӑрта пиллӗк вырӑнта и Ҫӗмӗрлере пӗр вырӑнта. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ кашни район центрӗсенче иртмелле ҫакӑн пек ярмӑрккӑсем. Эпир район ертӳҫисене ыйтса каланӑччӗ, кашни районта, хулара фермер хуҫалӑхӗсем валли условисем туса пама, урайне хурса, ҫӗр ҫине хурса сутмалла мар, унсӑр пуҫне ӗнтӗ машина ҫинчен тоже сутма юрать. Тӗп хулана илес пулсан ярмӑрккӑсене Шупашкар универмаг ҫывӑхӗнче, Ҫурҫӗр Николаевски суту-илӳ центрӗсенче, Элкер урамӗнчи фермер пасарӗнче йӗркелеҫҫӗ. Ыранхи ӗҫ-пуҫа савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫма пултарулӑх ушкӑнӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Яланхи пекех пенсионерсене, сусӑрсене туяннӑ тавара киле тӳлевсӗрех ҫитерсе пама пулӑшӗҫ. Пахалӑхлӑ продукци пулмалла. И ҫак сетевой магазин, магазинсенчен ӗнтӗ продукци сутакан магазинӗнчен таварсем 20-30% йӳнӗрех пулмалла. Кунта ӗнтӗ пулать ҫӑнӑх та, кӗрпесем те, пахча ҫимӗҫ те, аш-какай, пулӑ, сӗт-ҫу тата ытти продукцисем те пӗтӗм ҫӗртре пулаҫ. Унсӑр пуҫне ярмӑрккасенче улма-ҫырла йывӑҫҫисен хунавӗсем пыл консервланӑ пахча ҫимӗҫ те сӗнӗҫ. Тавар туянакансене кашни канмалли кун юпа уйӑхӗн тӑххӑрмӗшчен кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.